Nagkausanin paramientras na gubot sa trapiko ang mga nagkuriyat na alak sa Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur matapos na aksidenteng makabangga sa Center Island kanasabing lugar ang truck na may karga kaini alas 4 kasubagong aga. Susog sa investigasyon kan San Fernando Municipal Police Station, gikan Laguna, pasiring kutang syudad ng Legazpi ang 21 anyos sa driver kan truck na si Raymark Leva, residente kan Sipocot, Camarines Sur, nga ni-deliver ang mga pangarga kaining alak alagad pag-abot sa lugar kang pinangyarihan, dahil subot na reparo ni Leva ang Center Island na nauli sa nasabing aksidente. Kasi sa pagbangga niya po, nagdiretso siya lalo, nagrampa siya din sa Center Island na to, nagaging kausap para mag-arantal si dardarahan niya yung mga goods kung saan nagaling mga reduce bill. Naging dahilan katong impact katong pagtanyog ng ito. Bumino kasi wing ban nga na, ibig sabihin na bubuka-buka ang gilid niya. Maswerte man na inalugadan sa Lieva maging ang kaiba kaining pahinante sa insidente. Ako po patalig din inaapod na pedestrian refuge or Center Island ko na po doon. Kung saan may maximum o may required speed lang po patalig din, almost 40 km per hour. So, ibig sabihin po, maluya lang kita. Tangarig mamaanan ta po, mamansayan tangin pero ano po ang pwedeng ma-encounter ta habang kita po nagbabiyay sa may San Fernando, Camarines Sur. Napag-araman, abuton sa 22 na case tin alak ang karga ka na sambit na delivery truck. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.